Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 12 tarík, 3 mac, 2026. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé hoyek din age tuáñra onora bekkúne deikkó, Arkanor zobinor mazé ducmon Mog bagi loiyaré de asé, ARSA r baini loiyaré de asé, becá beci maramari ónor zoriya Mog bagi ókkol becá beci jahannamor mazé giyé, aró ziyata de asé só zon foijjonto dóri felaiyé de héen noó de fúinno. Toi hás gorí de asé híinoré de asé uddár goríbolla, Mog bagi ókkolor maijjé de híin uddár goríbolla buliyaré Mongdur mazé aiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun fara fara zaiyaré de asé, ziín musolman ókkolor nojuwan fuain ókkol asé, ziín naki jomaat tomaat hári de manúic ókkol asé, tarár góre góre zaiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun Arkan Rohingya Salvation Army loi de asé taallukat asé, héne zulum goríbolla buliyaré, maiddór goríbolla buliyaré Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun aijja tarík ibár mazé kucíc gorér hoddé héndilla kessú hotá híin. Toi aró de asé hás gorí ziín naki Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkoloré jahannamor mazé ligiyé de asé ARSA r torfóttun. Híinor de asé Mogor midiya ókkolor torfóttun hondilla goríyaré cíkar gorér héen óile ziín awam pablik maijjé buli hoiyaré de asé fura duniyaré zanaibolla buliyaré Mog bagi ókkole kucíc mehénnot goré de dehá zar. Toi arekkán bála behétor hotá óilde ziín Bormar midiya ókkol asé, tarár torfóttun hoódde ziín Arkanor mazé Mog bagi ókkol asé, tará musolman ókkoloré de asé forók goríyaré zulum ottasar gorér. Toi de asé hítolla buliyaré ziín Rohingya koumor átiyar dujjé de parti ókkol asé, tarár torfóttun zibá AA terrorist asé, hítararé de asé hámla solar héen hoiyaré de asé Bormar midiya ókkolor torfóttun attack juwab ókkol de de dehá zar hás gorí Borma ókkole. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, híba de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla de asé din bodin Arkanor zobinor mazé becá beci mehénnot kucíc ókkol gorér. Arkanor zobinor mazé yahá tok ki ruzaré rakí baade, siyam rakí baade de asé Arkanor zobinor mazé zong gorédde fura 40 lak Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla buliyaré. Toi hás gorí de asé tarár torfóttun becá beci Rohingya koumoré ekkán hotá zanai, becá beci Allar hañsé dua goríbolla buliyaré, ARSA r baindolla buliyaré, fottí zone dua goríbolla buliyaré de asé onurot ókkol goijjé. Toi aró de asé zibá añára Cék Burhán sáb damat barakatuhum zibá ehónor de asé amir, toi híbar torfóttun hoiyé de zedún Rohingya koumor parti ókkol asé, zedún Rohingya koumor guruf ókkol asé, bekkúnore de asé bái bái boniyaré de asé ham goríbolla buliyaré dawot diyé, ettefak de ettehad óibolla buliyaré. Toi hás gorí de asé añára acá gorí añárar koumor bútore zedún báiyain ókkol asé, Allar waste thaim táiti, cómoi táiti de asé, ARSA r baindor dawotoré kobul goríyaré, bekkúne platform ekkánot aiyaré sóiyi sóiyi gorí ARSA r dol gorí ham gorí faribólla, Rohingya zatilla de asé, Arkanor zobinor mazé abbar Rohingya koumi zindegani bocobac gorí faribólla de asé, onora fottek zone mehénnot kucíc gorí zaiba buli añára acá gorí. Allah pake de asé añárar koumor bútore zedún partir báiyain ókkol asé, bekkúnore de asé ettefak ettehad nosib formok. Hás gorí de asé aró Mog bagi ókkolor torfóttun ziín pablik maijjé buli hoi juwab de de asé, híin de asé añárar torfóttun juwab diya de no forer. Ziín Bormar midiya ókkol asé, tarár torfóttun juwab de de. Ziín Arkanor zobinor mazé bagi parti ókkol asé, tarár torfóttun endilla ekkán zulum nái, ziín pablik ókkol asé, ítararé no gorédde endilla. Zaga zagar mazé ki musolman, ki Murung, ki Hindu, fottí uggúa koumororé, fottí uggúa zatororé de asé, ziín Mog bagi ókkol asé, ziín AA terrorist asé, ítarar torfóttun zulum gorédde héen hoódde yá. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refugee camp or mazé de asé añárar uggúa bái, nojuwan bái híbaré de asé, sáñti bái híbaré Bangladecor 15 RAB or torfóttun de asé gereftar goijjé, RAB 15 ye. Toi hás gorí de asé bái híballa buliyaré dua goríba. Toi híbaré de asé hodún kessú mamela ókkol diyé, toi de asé híinoré Allah pake joldi te joldi asanir sáte hálas gorí diyaré bái híbaye de asé arekbar fura Rohingya koumor hókolla, Rohingya zatir azadilla de asé ham gorí faribólla de asé, kucíc gorí faribólla de asé, bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi zibá añárar amire muhtaram Hafez Ataullah sáb damat barakatuhum, híbaré Allah pake ze zagar mazé raikké, hé zagar mazé cúbidar sáte, asanir sáte raké fán buli Allar hañsé dua goríba. Toi hás gorí de asé ekkán fura Rohingya koumottún de asé becá beci zoruri, ziín añárar zedún guruf ókkol asé, ekzonoré ekzone gail diyaré honódin hóti gorí no fare, yahá tok ki nizor hóti óde Allar hañsé de asé gunagar bone de. Toi hás gorí de asé bekkúnore de asé Allah pake demak diyé, akol diyé, fottí zone buzí farir gom honnín, bála honnín, bura honnín, fottí zone de asé sóiyire de asé follow goríyaré, ziín sóiyi sóiyi ham gorédde Arkanor zobinor mazé, din bodin Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé ziín fight gorédde báiyain ókkol asé, lorai gorédde báiyain ókkol asé, tarár fottí uggúa báiyaine sáñt diyaré, fottí uggúa báiyaine de asé modot goríyaré zaiyum buli acá gorí. Toi hás gorí de asé añárar Rohingya koumor ziín Islami Mahaz, ARU, RSO, ARA, ze torilla guruf ókkol asé, bekkúne de asé ARSA r baindor dilla gorí, ARSA r mujahidin ókkolor dilla gorí de asé Arkanor zobinor mazé thaim táiti lorai goríba buli acá gorí. Thaim zodi hárai di félai de óile, thaimoré kodor no gorí de óile de asé añárar Arkanor zobin de asé añárattún dure zaiboi. Toi hás gorí de asé okto táiti októre de asé, añára sibbi dóriyaré de asé, cómoire kodor goríyaré de asé, fottí uggwá báinde fura 40 lak Rohingya koumor hókolla ham gorí faribólla, mehénnot gorí faribólla de asé, Allaye kobul gorouk. Toi fura duniyar mazé zedukkún musolman báiyain ókkol así, Rohingya koum ókkol así, bekkúne zibáye sóiyi sóiyi gorí ham gorédde asé, ziíne de asé Rohingya koumolla, ziíne de asé musolmanor azadilla de asé Arkanor zominor mazé din bodin nizor janoré kurbani diyaré de asé, cóhid ódde asé, hítaralla de asé, zeddur fari héddur musáada goríyum. Allah pake añáre yó, onoráre yó, fottí zonoré nizor wotonot zaiyaré, Arkanor zominot zaiyaré Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla fait gorí faribólla buliyaré kobul gorouk. Toi aró de asé Bangladecor zominor mazé din bodin de asé hórafi ham ókkol bari zargói de muhajir kemor mazé, ziín niki furai diya ókkol, manúic ókkol dóri dóri de asé, tiañ foicá ókkol gunari lodde, kidnap gorédde, híindore de asé Bangladecor sorkaror torfóttun beca beci rukíbolla buliyaré kucíc mehénnot gorér, hás gorí de asé kessú Bangladecor estániyo báiyain ókkol miliyaré, ar kessú de asé Rohingya koum miliyaré de asé beca beci manúic ókkolottún tiañ foicá ókkol gunari lor, héndilla hoódde dehá za din bodin beca beci Rohingya koumor bodnamor kessú kessú manúic ókkolor zoriya, hás gorí de asé báiyain híinoré, koum híinoré de asé añára hoiyúm, fottí zone de asé Rohingya koum nam yíanor izzotoré rakíbolla, Rohingya koumor bodnam nogoríbolla de asé, fottí uggwá báiyaindóre Allah pake toufik nosib gorouk. Toi hás gorí de asé Bangladecor zominor mazé ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin beca beci mehénnot kucíc gorér, zin Rohingya koum ókkol asé, mozlum koum ókkol asé, bekkúnoré de asé dini cíkka ókkol dibolla buliyaré, fottí zonoré de asé nizor wotonor muhábbot rakíbolla buliyaré dilor mazé, fottí zone Arkanor zominor mazé lorai goríbolla, fait goríbolla buliyaré beca beci ulamaye keram ókkolor torfóttun, mujahid aleme din ókkolor torfóttun boyan ókkol gorér, talim ókkol dedde dehá zar. Allah pake fottí zonoré de asé hókkani ulamaye keram ókkolor boyan húniyaré de asé amol gorí faribólla de asé toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.